I roto i ēnei mahi ki te koutou i ngā taonga, i ngā taputapu mō te mahi whakairo. Engari, ko ngā taputapu o tātou tūpuna he āhua rerekē. Me kī, he tūwiri tēnei, he mea hei keri i ngā kōhao. Mōhio tātou katoa, ko te pene rākau he taonga mō te tā, ngā tā rārangi, tā i ngā, ngā moko ērā me i runga i te whakairo i ngā wā mua, ko te pungarehu, pērā tonu te mahi. Ana, te rārangi o te pungarehu. Koina te mahi o tātou tūpuna, koina te mahi o tātou i tēnei wā. Ka heke iho ki ngā whao, koinei ngā mea tuturu, koinei nā, ngā mea o ēnei rā, ka tiro nei, he poka, he pararahi, he haehae, He pākati. I ngā wā mua, i whakamākūhia e tātou tīpuna i te rākau kia ngāwari ake te taha I ēnei rā, nā te koi o te rino, kare he take mō te whakamākū i te rākau. Nā te poka. Te pararahi. He whao haehae. Pākati. Ko ngā toki i ngā wā mua, ko ngā toki pounamu, ko ngā toki kohatu, ka herea e te, te muka. Ā, i ēnei rā, ko ngā toki pēnei, ngā mea rino, ā, te tātou taonga whakamutunga, te pātukituki.